Cov phooj ywg na, saum no ces lawv lub ua tus no ces thaij lub tais no coj mus rau ob tug Suav no ncig mus nyob sau, es khu txoj hlua no tuaj ua xam nyam rau peb Hmoob toj siab los yoom no ces lawv tseem khu khu lossis kho kho sau qhov no ne yom. Ib txhia nyob hauv nqus hlua ho ib txhia nyob sau nyaws kom txiv thiab kho sau no ces thiaj li rua ne. Ntawm no ces yog ib cov me tsev lawv tuaj thoob thiauj tuaj ncig thoob thiauj ua si thiab ces lawv los ho mus pw ntawm hauv na yom. Ntawm qhov no yog ib cov chaw tuaj ua si thiab ib qhov chaw zoo nkauj heev li thiab. Ib co fuab nyob tim lub zog Hmoob no ces tsaus nkaus li. Nram lub roob no ces yog ib ua ciab ne, ib ua ciab ho cov liaj cov teb nrag no ces yog Hmoob ib ua liaj qeeb ntais thiab. Rov los txog tim cov fuab no, tsaus nkaus ib yam no. Hnub no ntawm peb no ces pos pos fuab heev ces nqha qhov ntswg xwb ho tim tej ub rau nram tej tim tej ces fuab tsaus nkaus ib yam no xwb na. Ntawm no ces yog peb ib txoj kev tsheb os. Txoj kev tsheb ces zoo li ntawd xwb os. Ho nram no ces kuj yog ib lub roob kws ntawm puab cog cog ciab ntawd thiab. Huv qhov no ces yog lawv khawb cov qhov no yog ua cov ncig no ua ib lub tsev rau ntawm no los haus dlej tes thiab. Cov zog Hmoob tim no kuj coob kawg nkaus li thiab na. Cov tsev no ces Suav ua tab mas vuv vuag tuaj sab hauv ho sab saud ces lawv muab nqeeb hab kum yim tej coj los vuv na. Lub hav nram no kuj saib no rau nram mas kuj zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Lawv cov ncej tsev ntawm no ces lawv muab xais los li no ces lawv kuj tsis tau ua los tsev ne yom. Tim tej